Bonswar, byenveni. Nou konmans avek bann gran tit. Lakour Siprenm in rekomande ki Prezidan Danny Faure i etabli en komisyon lanket pour get dan lafason ki ex-Plantation Club ti ganny vann. Minister Lasante in rikord en logmantasyon dan bann ka kanser pandan lannen 2018 ziska Zilyet sa lannen. Pour komemor 3 an dan lofis, Prezidan Danny Faure in met en egzibisyon bann kado ki'n aksepte lo lapar pep Seselwa depi Oktob lannen pase, e osi pour komemor sa lokazyon, DICT in kree en screen saver pour tou konpiter dan biro gouvernman ki annan portre Prezidan lo la, ki dirizan lopozisyon in dir ki sa pa etik, e State House li in dir ki sa i en nouvo fason kominike ki in adopte. E dan larezyon, de dimoun in mor apre ki en avyon touris i kraze La Réunion. Bann detay aprezan. Lakour Siprenm in rekomande ki Prezidan Danny Faure i etabli en komisyon lanket pour regard lafason ki en kontab in fer son travay pour ferm lakonpannyen Aili Development Corporation Limited. Sa lakonpannyen, Aili Development, eskize, sa lakonpannyen ki ti pe zer lotel Plantation Club letan i ti forse fermen boner 2008. Kontab personnel sa zafer, Morisyen Gerald Lincoln, ti partner rezyonal lakonpannyen Ernst and Young Maurice. Ansyen lotel Plantation Club, konmela Kempinski, ti pas dan problenm an 2007, letan lotorite ti deklare ki i pa lo standar. Gouvernman, ki ti annan par ladan, ti fer demars pour vann li, me pour fer sa, fodre ki sa lakonpannyen ki pe zer li i fermen. Pour sa, pou bezwen sa ki an Angle i apel en liquidator. E ler li'n fini fer son travay, i bezwen met son ka an kour pour dir ki tou larzan ki ti dwa in fini peye, e la lakour i a fer en lord pour les li ale. Me dan son zizman apremidi, Sef Ziz Mathilda Twomey ti dir ki i pa satisfe avek bann kont ki'n prezante. I annan plizyer iregilarite, alors i pa pou fer sa lord pour les liquidator ale. Sa zafer in vin an kour akoz avoka ki pe reprezant ka Plantation Club, Frank Elizabeth, ti obzekte kont sa demann pour les liquidator ale. E lakour in dismiss son laplikasyon ozordi. E sa ve dir i reste liquidator akoz i annan tro bokou keksoz ki'n arive ki pa kapab eksplike. E lakour pa'n satisfe ek bann leksplikasyon ki li'n donnen. Alor, nou bezwen get to the bottom of sa likidasyon. Ki vreman in arive, akoz likidater pa'n fer son travay dapre lalwa. E bann sonm larzan, par egzanp, ki pli sokan, lakour ti'n dir lotel Plantation Club pou ganny vann 60 milyon dolar. Sa i dan court order, ti ganny donnen par Ziz Pereira. Me selman, ler sa dimoun ki'n aste lotel in pey larzan, in pey zis 54 milyon dolar. E ti annan en diferans ki ti manke, e nou pa'n konpran akoz gouvernman li, in al top up. In al met ladiferans, taxpayers' money, pour fer sa larzan vin 60 milyon dolar. Tousala lakour pe demann kestyon, akoz sa in arive? E menm lakour, mon vreman sirpriz, in fer en lord ki Prezidan i fer en commission of inquiry pour investigate sa issue, akoz i vreman, vreman serye. Manager sa lotel sa letan, Mark Davidson, i dir sa i en bon zizman pour Sesel. Mon krwar i byen enportan pour Sesel, akoz i montre dan ki sitiasyon Sesel ti ete, o nivo gouvernman, bann lalwa, bann defo ki gouvernman i fer. Konm Msye Elizabeth in dir, 45 milyon roupi, larzan gouvernman, larzan taxpayer, ganny servi dan sa liquidation. OK, san ni okenn leskiz, okenn zistifikasyon. OK, enportan pour nou, sa, nou lavi, sa lotel. Non selman, mon krwar i enportan pour pei menm. Apard demann sa komisyon danket, Sef Ziz Twomey ti osi dir ki i annan plizyer lezot size ki sa liquidator pou bezwen eklersi devan lakour. Kanser poumon, kanser prostat, kanser tete, kanser trip avek kanser matris i bann diferan ka kanser pli komen e ki sif i pli o dan Sesel. Pandan lannen 2018 ziska Zilyet sa lannen, Minister Lasante in rikord 377 nouvo ka. Minister Lasante pe demann piblik pour raport kot klinik pour fer konsiltasyon si zot vwar keksoz abnormal avek zot lekor. Sa i akoz bokou dimoun pe dekouver ki zot annan kanser ler in ariv dan en staz avanse. Kanser i atak zanfan konman adilt. Pour lannen 2018 ziska Zilyet 2019, sa lannen, in annan 377 nouvo ka kanser ki'n ganny detekte. Ladan, 171 madanm ek 206 zonm. Zofisye resers kot lasante, Anne Finesse, i dir ki lakantite ka kanser ki ganny detekte i kontinyelman ogmante. Kanser prostat ki pli komen dan sa peryod letan, avek 71 nouvo ka, e i swiv par kanser tete avek 61 nouvo ka, e apre kanser trip, sa ki nou dir colorectal cancers, avek 60 nouvo ka, e apre kanser matris avek 25 nouvo ka. E apre, keksoz ki'n aparan pour sa peryod letan 2018 a 2019, se kanser poumon ki nou'n vwar en logmantasyon konpare avek bann lannen presedan. Kot nou'n war nou, nou'n anrezistre 23 nouvo ka kanser poumon, 16 parmi bann msye e set parmi bann madanm. 3 an pase, ti annan en zanfan ki ti ganny kanser dan lizye, e sa lannen osi, i annan en ka ki'n rekorde. Sa de zanfan, enn i en pti baba e lot i annan 2 an. I ne ek sa maladi e zot pe swiv tretman. Depi 2009 ziska 2018, ti annan 1090 ka kanser ki'n detekte parmi bann zonm e ladan 590 in mor. 912 ka kanser parmi bann madanm e ladan 399 in mor. E ti annan 19 zanfan ki ti annan kanser, depi pti baba ziska zanfan 14 an. Set zot in mor. Dokter Joanna Rapanarilala, ki ansarz unit onkolozi kot Lopital Sesel, i dir ki menm si i annan bokou tretman pour kanser isi, bokou pasyan i raport kot dokter ler zot maladi in ariv dan en staz avanse. Nou'n war ki laplipar cancer case isi Sesel in ganny diagnose vreman tar, dan stage 3 swa stage 4. Ler ou pe koz stage 3 swa stage 4, nou pa kapab fer en tretman ki kapab geri. Nou pou annan selman en palliative care ki sipoze zis, par egzanp, kontrol son douler, kontrol vomisman, tou sa ki i pe eksperyanse. Konseye spesyal Minister Lasante, Dokter Lauren Reginald, i met lanfaz lo lenportans pour dimoun konn zot lekor e raporte kan zot remark en problenm. Zeneralman, kanser, dan bann staz inisyal, i pa donn douler. E ou konnen, e Seselwa, si napa douler, i pa pou vini lopital. E se sa rezon akoz ler zot vini la, souvandfwa staz i avanse. Keksoz pli enportan, se ki en dimoun i konn son lekor. Diagnose cancers la, pour diagnose kanser, pa fodre dokter oubyen dimoun travay lasante. Ou menm ou kapab diagnose kanser. Konn ou lekor. Dan en fason ki ler keksoz pa normal, ou konnen pour dir sa i pa normal. Konpran? En madanm i leve tou le bomaten, i gard son tete. Zour son tete pa normal, i pou konnen li. En zonm i leve, i al pas lirin tou le bomaten. Zour i war son lirin konmans koupe oubyen remarke son lirin kouler pa normal, i konnen pour dir la mon annan en problenm la, la mon bezwen rod en led. Konpran? Me si i pa konnen kwa ki normal, i pa konnen kwa ki pa normal. Apre sa zafer lobesite, nou gro, nou pa okip nou lekor byen. Lobesite i annan en link direk avek kanser. Parey in leka dan lepase, Minister Lasante i dedye mwan Oktob pour fer aktivite pour edik dimoun lo kanser. Pour bann madanm, responsab progranm kanser, Gina Michel, i dir ki zot pe ofer tes tete. Mammogram la an Oktob la, nou pe run en special program kot toulezour dan lasemenn, senk madanm extra, over and above sa ki X-ray pe deza fer, zot pe ganny en sans fer zot mammogram. E ziska prezan, mon annan plis ki 82 madanm ki'n donn zot non. Nou'n fini fer 50. So, i ankor annan bann madanm ki pe call pour demande pour zot partisip dan sa aktivite. Si mon pran zot non, apre mon donn zot, mon liaise avek X-ray kot nou organize senk extra i vini pour fer. Minister Lasante pe demann piblik pour pran zot responsabilite anver zot lasante, fer zot tes regilyerman e raporte si i annan abnormalite ek zot lekor pour zot prop dibyen. Prezidan Danny Faure i met an egzibit bann kado ki'n aksepte lo lapar pep Seselwa depi Oktob lannen pase. Sa legzibisyon pe fer kot Mize Listwar Nasyonal e seremoni pour lans sa legzibisyon in fer apremidi, kot la bann zofisye dan gouvernman e osi serten etidyan in ganny sans vwar. An egzibit i en santenn diferan lobze ki Prezidan Faure in gannyen avek lezot sef deta lanbasader e o personnalite etranze, osi byen ki lokal, a plizyer lokazyon, swa isi Sesel oubyen dan bann pei kot in al vizite. Bann lobze an exhibit i enkli diferan plak, portre, liv, stati e lezot lobze ki pe montre skill artizanal, lantreprenarya e diferan kiltir. Sa i trwazyenm egzibisyon parey ki ganny fer e i pou ouver pour piblik pour plizyer semenn. Sekreter Deta dan Zafer Konsey Minis, Mohamed Afif, in dir ki sa legzibisyon i en loner e eksprim lapresyasyon anver sa bann dimoun ki'n donnen e i osi en loportinite pour selebre sa relasyon lanmitye e korperasyon ant Sesel avek sa lantite, lorganizasyon ou pei ki zot reprezante. Ultimately, the Gifts of State exhibition is a reflection of our culture and how it interacts with the cultures of the world. The Gifts of State exhibition is also an occasion to showcase out how our beneficiaries also contribute to the welfare and development of the Seychellois people. Always taking Seychelles forward, putting us on the world map, not just in tourism, but increasingly in innovation and sustainable economic development. Increasingly, we find that our own Seychellois companies and individuals are making donations to the head of state on special occasions. Some of these gifts represent symbols and valuable memorabilia, the gems that are produced by these organizations on various occasions, the important milestones in the life and history of the organizations and our country. E zisteman, sa legzibisyon in osi mark trwazyenm lannen ki Prezidan Faure i dan lofis. Msye Afif in dir ki pandan sa letan, in evidan a plizyer repriz tel ki sa legzibisyon ki Prezidan Faure in ranforsi bonn gouvernans dan devlopman lademokrasi dan pei. Too often we see elsewhere examples where the lack of such transparency has resulted in systems of weak governance, which leaves institutions vulnerable to abuse. We are very proud of the record of President Faure in strengthening governance at every opportunity in the development of our democracy. On behalf of everybody assembled here, on behalf of all Seychellois, may I congratulate President Danny Faure on the third anniversary of his inauguration to the office of President of the Republic. Thank you, and may I wish him continued success in leading the Seychelles. Pandan sesyon Lasanble ozordi, zis avan ki Lasanble ti pran poz pour dezennen, dirizan lopozisyon ti lev en size privilez kot i ti fer resorti ki dapre lenformasyon ki'n gannyen, ki DICT in kree en screen saver pour tou konpiter dan bann biro gouvernman ki annan portre Prezidan Danny Faure ladan. Msye Ramkalawan ti dir ki i santi ki sa i pa etik, akoz dapre li, sa i kanpanny politik pour eleksyon prezidansyel ki pou fer lannen prosenn. Apre ki ti'n dir sa, Msye Ramkalawan ti demande ki Vis Prezidan Vincent Meriton, ki DICT i tonm anba son portfolyo, pour vin donn Lasanble en leksplikasyon lo sa size ki Depite Speaker Lasanble ti dekrir konman en labi par Legzekitiv. E ler Lasanble ti repran son sesyon apremidi, Depite Speaker ti anonse ki dirizan lopozisyon ti'n soumet en mosyon irzan lo sa size avek Klerk Lasanble Nasyonal. E sa mosyon ti'n ganny azoute konman lo sesyon Lasanble pour apremidi. Mon ava dir ki mwan, enn mon persepsyon, parey bann persepsyon ki bann dimoun pe, se ki sa screen saver i pa ti neseser. I pa ti neseser pour annan en screen saver, e nou'n war sa bann screen saver ki montre bann portre Msye Faure dan son rol konman, dan son kapasite, me selman an menm tan osi la i fer ou poz kestyon, kot i a pe koz avek en zanfan, kot i a pe fer son tes HIV, ensidswit. Mr Speaker, dan en serten sans, e se la kot lafason ki mon'n entrodwir mon Mosyon, mon'n dir ki nou bezwen rod en fason pour nou avans devan. Nou bezwen realize ki pou dir toultan, e letan en sitting President in deklar son lekor en kandida, i toultan annan sa sitiasyon. E mwan konman Chairperson Komite SADC PF, ki regard zisteman sa bann zafer eleksyon, sa i enn bann issues ki nou diskite. E swivan sa, State House in sepandan fer sorti dan en kominike ki litilizasyon sa bann screen savers ti annan pour bi demontre lakonplisman Prezidan Faure apre 3 an dan lofis dan en fason en pe diferan, pli inovativ, an servan bann mwayen kominikasyon ki relevan. Zot dir ki en email lo sa lapros kominikasyon ti ganny adopte ozordi le 16 Oktob, ti ganny anvoye pour tou bann reprezantan kominikasyon dan gouvernman, bann zofisye relasyon piblik, bann sekreter prensipal e bann minis Lendi le 14 Oktob. Sa kominike State House i dir ki i enportan note ki sa nouvo lapros kominikasyon pa'n dan okenn sirkonstans en kanpanny politik, me en adopsyon bann nouvo mod kominikasyon. I annan bi partaz lenformasyon dan en fason pli enklisiv e efektiv. Prezidan Danny Faure in deklar Vandredi le 3 Zanvye 2020 konman en konze piblik. Dapre kominike sorti State House, sa i an akor avek seksyon 5, bann konze piblik dabitid se selman le 1er ek le 2 Zanvye ki konze piblik. Prezidan Danny Faure pe kit Sesel demen pour al Grann Bretanny, kot i pou prezid premye meeting preparatwar pour premye some Losean Endyen. Sa i swiv sa lekspedisyon Nekton isi Sesel pli boner sa lannen, ki ti premye fwa ki ti annan leksplorasyon losean kot i vreman kre dan sa rezyon. Sa letid 3 an par Nekton pe kontribye anver en some lo leta Losean Endyen ki sipoze fer ver lafen 2022. Prezidan Faure i sipoze ganny prezante avek rezilta sa lekspedisyon Nekton kot Royal Geographical Society Lonn. I pou osi fer en diskour kot Liniversite Oxford lo rol Sesel dan lekonomi ble e gouvernans losean. E pou rankontre Sekreter Zeneral Commonwealth, Madanm Patricia Scotland. Prezidan Faure pou apre al Sochi, Larisi, pour premye some Larisi-Lafrik. Tou bann sef deta kontinan Afriken, osi byen ki dirizan bann asosyasyon e lorganizasyon enportan larezyon in ganny envite. Sa some pou konsantre lo leta aktyel e potansyel relasyon Larisi avek pei Afriken e pou agrandi korperasyon politik, ekonomik, teknik e kiltirel. Prezidan pou retourn Sesel le 27 Oktob. I annan nouvo loportinite pour bann etidyan Seselwa al etidye Laserbi, la ki nouvo anbasader pour sa pei, Alexander Ristic, in konmans son manda. E Msye Ristic ti vizit Prezidan Danny Faure bomaten State House, kot i ti prezant son dokiman akreditasyon. I dir ki Sesel avek Laserbi i annan en bon relasyon depi plis ki 40 an e ki i ekspekte, eskize, ranforsi sa relasyon, sirtou dan domenn lasante, tourizm e prensipalman dan ledikasyon. E Msye Ristic ti osi dir ki Seselwa pa bezwen viza pour al vizit Laserbi, alors sa i ava permet plis Seselwa pour vizit sa pei. I ti osi rankontre Vis Prezidan Vincent Meriton. Msye Ristic i baze Addis Ababa, Letiopi, i anbasader pour Sesel, Letiopi e osi Linyon Afriken. We have a strong people-to-people communication between our two countries, and my task is to improve our cooperation in the all possible fields we can work together. I talked to His Excellency the President, and I was advised to look into cooperation in the field of health, cooperation in the field of education. I will talk to the people for the Department of Foreign Affairs in details about the possibilities. I brought some draft agreements, but most importantly, I brought an offer for scholarships for students from Seychelles to go to study to Serbia in the coming school year 2019-2020. E sa nouvo Prezidan Laserbi ti pret serman, ti prezant son akreditasyon yer, me non pa ozordi. Anbasader, eskize. Nou kontinyen avek larestan nouvel. Sa mwan i fer en an depi ki Minister Lagrikiltir avek Lapes ti lans plan konpreansiv pour lagrikiltir. Ozordi bomaten, pour koensid avek Lazournen Mondyal pour Manze, le 16 Oktob, Minis Lagrikiltir e Lapes Charles Bastienne in vin devan Lasanble Nasyonal pour fer en deklarasyon lo lakonplisman e defi sa plan konpreansiv pour lagrikiltir ki ti lanse lannen pase. Dan son deklarasyon, Minis Bastienne ti dir ki zis apre lansman sa plan, li avek son bann zofisye, zot ti fer letour Mahé, Praslin e La Digue e zot ti vizit 302 fermye ki lo later lagrikiltir Leta. I dir ki i annan en pe fermye ki pe fer bon prodiksyon, me malerezman i annan omwen 60 poursan parmi zot ki pa pe neseserman prodiktiv e maksimiz litilizasyon zot later. Swivan sa bann vizit, mon'n vwar li neseser pour fer en levanter konplet pour tou later lagrikiltir ki Leta i annan. Lo en baz kredib, nou aprezan konnen ki kantite later lagrikiltir nou annan, son siperfisi, ki rezyon e distrik zot sitye e ki stati sa bann later. Par egzanp, nou konnen ki nou annan antou 380 ektar later lagrikiltir ki pour Leta ki'n fini survey, divize an 564 kare ki'n ganny distribye avek 436 fermye anrezistre dan 17 distrik lo Mahé, Praslin e La Digue. Sepandan, i bon note ki annan 50 kare later lagrikiltir Leta ki reprezant en total 28 ektar ki pa ankor ganny survey. Serten sa bann later i ganny distribye avek 45 fermye dan wit distrik. Nou ekspekte ki avan Desanm sa lannen, survey pou konplete lo 26 dan sa 45 ki'n ganny allocate e balans a konplete lannen prosenn. Minis Bastienne i dir ki an plis ki sa, gouvernman in donn son laprouvasyon ki tou later lagrikiltir i transfer sorti anba responsabilite Minister Litilizasyon Later e vin anba responsabilite Minister Lagrikiltir e Lapes. Sa pour asire ki later lagrikiltir Leta, ki deza limite, i ganny servi dan en fason efikas e pa zis ganny perdi dan bann lezot sekter sosyo-ekonomik pei. Nou pe entansifye nou zefor pour travay avek bann fermye ki pa prodiktiv pour zot vin prodiktiv avan ki nou pran later e allocate avek enn ki pe espere. Mon minister in osi konstate ki bokou fermye ki'n ganny later lagrikiltir in vwar li difisil pour zot konmans prodiksyon akoz mank lenfrastriktir. Par egzanp, Val d'Or ti annan en gro problenm delo. Me avek lasistans Minister Lanvironnman ek PUC e proze Ecosystem Based Adaptation, EBA, nou'n kapab servi baraz Bougainville pour rezoud zot problenm delo. Lazans Lagrikiltir in met omwen 2 kilomet rakor pour rezoud sa problenm delo. I aprezan reste pour met meter e fermye pour zot met zot basen avan ki vin operasyonnel. I pou benefisye omwen 40 fermye. Menm keksoz nou'n fer pour en lot trantenn fermye dan rezyon Val d'Andorre. Nou'n osi konplet proze irigasyon Anse Royale ki pou benefisye kominote fermye Les Cannelles, Sweet Escort e Plateau Anse Royale. Minis Bastienne i dir ki travay pour irigasyon i osi pe al konmanse oubyen kontinyen dan bann lezot landrwa, parey Grand Anse Mahé e osi lo Praslin. En konponan tre enportan ki'n toultan en defi dan lagrikiltir se finansman. Parey mon ti anonse, nou'n entrodwir en loan 350 000 roupi pour nou bann fermye. Sa loan a ed zot finans bann proze, par egzanp, prensipalman konstriksyon bann shade house ki nou pe met lanfaz lo la. Zot osi kapab servi sa loan pour amelyor e fer travay renovasyon lo bann fasilite ki deza egziste, parey bann kabann poul ek park zannimo, aste lekipman, enstal sistenm irigasyon, parmi lezot ankor. Dimoun kot rezidans bann dimoun aze Plaisance in ganny fri avek legim fre bomaten, prodwi ki'n rekolte lo bann laferm Mahé. Dan diferan pannyen ti annan patol, papay, leti, tomat, zis pour nonm enn de sa bann prodwi ki fermye in donn sa bann dimoun aze. Sa donasyon in fer pour koensid avek 39yenm Lazournen Mondyal pour Manze ozordi, e tenm se En bon ladyet pour en lemonn san lafen. Me fodre dir ki sa bann dimoun aze osi, zot osi plante, ant bann fler i annan piman, brinzel, bred, leti e lezot. Ler i ti prezant bann pannyen legim ek fri ek bann zabitan, Sekreter Prensipal pour Lagrikiltir, Antoine Marie Moustache, ti dir ki kontan pour vwar ki bann dimoun aze i plant zot legim. Sa ki bon, i sorti dan later Sesel. E se sa ki nou'n anmennen ozordi bomaten, prodwi e larises later Seselwa, pour donn bon ladyet Seselwa ek Seselwaz, nenport laz ki zot annan. Sa donasyon i en linisyativ Lasosyasyon Fermye Grand Anse Mahé e fermye dan lezot distrik ki'n osi kontribye. Portparol Lasosyasyon Fermye Grand Anse Mahé, Barry Norris, in dir ki sa zes i sorti o fon zot leker, me i osi reflekte travay fermye pour prodwi manze nourisan pour popilasyon. Nou, nou bezwen rekonnet pour dir koneksyon ki nou annan avek lasosyete, i devret enn ki bokou pli elarzi antan ki fermye. Parski alafen di zour, ou pe kiltive dan later, e finalman sa prodwi pe ariv dan lakour kot en endividi, e pour li kapab al enjoy sa ek son fanmir. Nou pe ede pour anmenn lape, nou pe ede pour anmenn sekirite alimanter. E dan pei kot napa lape, e bann pei pli souvandfwa nou war i an rezilta mank manze, i an rezilta mank resours ki pour ed ou kapab viv byen. Nou annan en lot challenge ankor dan nou pei, Sesel sirtou. Nou annan sa ki nou apel lobesite, nou annan bann dimoun ki pe manz dan fason ki pa akseptab. E donasyon legim, parey ou war sa varyete legim ki'n ganny donnen ozordi, nou kapab dir apepre 90, 95% ki'n ganny prodwi lokalman, ki'n ganny rekolte bomaten ozordi menm, fresh. I lafason ki nou devret pe manze. Pa zis nou bann vye dimoun, me nou pei an zeneral. Koumsa nou devret pe manze. E vwala pourkwa nou pe anmenn sa linisyativ pour ki sa sekter i bouze, i leve, e i grandi, pour ki nou osi lokalman, nou kapab meet sa bann demann pour manze ki de kalite, ki fre, ki nou dimoun i kapab manze pour nouri zot lekor, e ladyet ki sen, ki balanse, e ki nitritif, pour ki nou kapab viv byen. Le 17 Oktob ki demen, lazournen mondyal pour eliminasyon lapovrete. Tenm sa lannen se Azir ansanm pour donn bann zanfan, zot fanmir, zot kominote bann mwayen pour met en lafen avek lapovrete. Lanfaz i ganny mete lo sa prosesis olye ki en lokazyon inik pour ki lenplikasyon bann zanfan i garanti dan prosesis pran desizyon. Pour sa lokazyon, Minister Zafer Lafanmir i renouvle zefor e langazman pei pour lit kont lapovrete isi Sesel. I osi lokazyon pour apresye tou bann zefor ki'n ganny fer pour redwir lapovrete dan nou pei. Depi kreasyon departman ki lit kont lapovrete an Oktob 2016, bann zofisye in vizit plis ki 5000 lakaz e plis ki 1000 lentervansyon kont lapovrete in ganny fer. Malerezman, serten fanmir e endividi i kontinyelman reste dan pyez lapovrete e nou bezwen kontinyen avek nou zefor pour idantifye bann dernyen ka lapovrete e entervenir pour ki sa bann endividi e fanmir pa ganny abandonnen. Malgre zot zefor kontinyel, gouvernman e lasosyete sivil, nou bezwen mazinen ki eliminasyon lapovrete i konmans par en linisyativ endividyel. Minis Mitcy Larue i lans lapel pour tou bann dimoun konsernen pour reveye e retrouv bann mwayen pour amelyor atraver ledikasyon, lanplwa, partisipasyon aktiv dan sosyete. Meyer mwayen se fer bann endividi vin otonom. Selebrasyon sa lazournen i donn lokazyon pour felisit travay dir tou bann dimoun ki enplike dan sa lalit dan fason diskre me pozitiv. Bann minister, departman, lorganizasyon gouvernman, lorganizasyon sosyete sivil, bann lorganizasyon relizye e karitativ. De dimoun in pas devan Komisyon Laverite avek Rekonsilyasyon Nasyonal depi bomaten. Premye dimoun ki ti sipoze aparet devan komisyon ti ansyen Brigadye Léopold Payet, ki pa ti prezan, vi ki ti'n oubliye ki i sipoze vin devan komisyon ozordi. Alors, se Msye Roger Trimoulji ki ti premye temwen ki'n pas devan komisyon. I ti pe donn levidans konman en eks manm milisya e bann lezot alegasyon viktimizasyon ki in vwar ou pas ladan. Fer mon santi mwan tre en pe soulaze. Mon nobou kapab vin devan en lorganizasyon ki mon annan konfyans ladan, ki petet i ava en legzanp, en lot lenspirasyon pour mon bann lezot frer Seselwa. Ou konnen, mon vreman ankor emosyonnel, wi, me selman letan ou tann dimoun koz lalang, pour mwan sa i fer mwan bokou dimal. E ozordi mon kapab vin klersi sa komite serten keksoz ki bann lezot dimoun in vin devan sa komite, zot in mislead the population. E sa nouvel i osi anmenn nou lafen nou bilten pour ozordi swar. Annou vwar bann gran tit pour terminen. Lakour Siprem in rekomande ki Prezidan Danny Faure i etabli en komisyon lanket pour get lafason ki ex-Plantation Club ti ganny vann. Minister Lasante in rekord en logmantasyon dan bann ka kanser pandan lannen 2018 ziska Zilyet sa lannen. Pour komemor 3 an dan lofis, Prezidan Danny Faure in met en legzibisyon bann kado ki'n aksepte lo lapar pep Seselwa depi Oktob lannen pase, e osi pour komemor sa lokazyon, DICT in kree en screen saver pour tou konpiter dan biro gouvernman ki annan portre Prezidan lo la, ki dirizan lopozisyon in dir ki sa pa etik, e State House li in dir ki sa i en nouvo fason kominike ki in adopte. E dan larezyon, de dimoun in mor apre ki en avyon touris i kraze La Réunion. Vwala pour ki'n swiv bilten, mersi, ziska laprosenn fwa.